Basha ya igitoki ni ndarakigutumye, ni ndarakigutumye. Urumva? Ehe. Jewe je aha ni kwa mwene wacu ngaha. Kwa mwene wanyu gaca je kari je ndahararira we kwa mwene wanyu gute? Urumva? Aha ni kwa mwene wacu ngaha. حسن ذي الملك والملكوت واعتصمت بالعزة جبروت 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 جبروت. Umuvukana, umuvukana mubi mubavukana. Gateretse kuko iwariye ibisiga byaso wenyine, erega zuru ni mwene mama wanyu, gukundana nibyo bikwiriye mu muryango. Sinari narakubwiye wowe, sinari narakubwiye. Ubu n'iki gihe kubiraba, ubu ndabibonye. We ndakubwira yuko ujya ikuzimu ukagahari, akubwira yuko ibi ni biki, ibi ni biki, ibi aba nibo musangiye ibintu bye. Ntibimfata ibi, je ntibimfata ibi. Jewe mfise agatwe kagumye, ibi ntabwo vyomfata. Rero nshake ndavyegere, je ntibimfate, ntibimfate, ntibimfate. Rero ibi aha mama wanje ni mwaba nyene waramutanze shana, uriko uravyimbika ibitama, uriko uravyibuha, inda iduga yuzura amaraso ya mama, uzomubazwa. Je nzemera mpfe ndimbwa uku nyene jewe, ariko nuko ntazagirizwa amaraso jewe. Ibisigo mukorana yo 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 nkiki. Zobibazwa, ibi nivyo vyamwe. Ndabivuga, ndabivuga. Ibisigo mukorana. Uwo kubona ku murango ushaha wigize nyine wisize ubuvuta, niwo menga ukorana n'ibi. Nimfata mwebwe, jewe ndaba cyangwa ureke je nkanga wewe ndaba. Jewe mwatwaye mama, reka jewe nkanga mwatwaye mama wenyine, je ntimuntwara. Uwo kiraba nyine gisa gikizwa ibivuta, niwo mengo ni kirara kiragendagenda mw'ijoro, ibisigo. Ukashiza inkani ukasanga n'umugore ukanukirayo gateretse. Jega ngaha ndahafitiye uburenganzira no mu cyumba cyacu je no kwinjirayo jewe. Bateze bagicuba. Urumva? Sohokera mu nzu. Inde? Sohokera mu nzu. Inde? Sohokera mu nzu. Jewe imbere yo gusohoka, zana umukobwa, zana umukobwa ari ngaha, ariko mubwira aze ngaha. Uretse ko nabimenya jewe, mubwira aze ngaha. Ugomba batunga abagore babiri, uwavukana ari avukana n'umugore wawe, avukana n'umugore wawe, ntuzana ngaha, hama ndakuvire mu rwawe ngende mu rwanje. Gaburira mama ngo warasa. Waruzi ngo sindabizi. Mubwira aze, mubwira asohoke ngaha. Zozumwa rukenya ushoboye gateretse. Mvuze ati anje mubwira aze. Zozumwa ubwo ushoboye. Nizo wampaye. Warazundi munsi usokure mu muryango. Ndasokure mu muryango. Uzombara je n'igiki. Ugira na turaba ibice atari iby'iwawe, sibyo byanzanye ibyo binywa amaraso. Ndakubwira ati zana anje ngaha. Uramukeneye. Muzane. Ama niyaza. Niyaza ndamenye icyo tuvugana nawe. Ahubwo mubwira ati niyaza nsohoka ngenda. Nta ngora, je ndakuvira ibi je ibi ni bisanzwe, ibi bishije. Hama ngo umuntu ngo yogufasha gute atandera ufise. Nta kintu kimurongora. Ariko ntandera ufise. Ingana mwisha. Aje. Aje. Anje wa Nyaruka. Umukankamiye. Cyangwa ndamutse, reka kuba, reka je ndi beau-frère nani wawe, ndi beau-frère wawe, undamutsa ureke ushobora kwishingira iyi mbwa, iyi mbwa uriko urashishwa, uriko Sohoka, sohoka. Nkeneye kuvugana nawe. Namba ndi imbwa, ko winjiye mu nzu y'imbwa, winjiye mu nzu y'imbwa yawe uri imbwa, sohokera rero. Nshaka kuvugana. Tuvugana, ntidushobora kuvugana hagati. Apana kuvugana impande y'iki, je ntituvugana cyane. Si mwene wanyu? Ni mwene wacu. Eh. Si mwene wanyu. Mubwira ati tujye hanze tuvugane. Hari umunsi udasohoka. Si mwene wanyu, mbwirira ngaha. Ntusanze ngaha. Cyaje mvugana. Ndakubwira, reka tundeze ukwawe. Ese ngari umugore wanyu, umugore wanjye nyubaha, mugabo. Umugore wawe n'umugore wawe, je si n'umugore wawe. Bangamiye ngaho baratanga ngo ntiyatwaga nuko nako gahungu. None wowe ubona usa gutyo, wambaye uko, ubona umumariye iki wowe? Ese namutwara. Waramutwaye, unamumariye. Sinamutunze. Ca ngaho umbwira ibyo umbwira, hanyuma wumve ngaho ugenda ureke kugorana n'umugabo w'abandi. Nawe ugume ngaho. Kana. Gateretse kuko iwariye ibisiga ibyaso wenyine, erega zuru ni mwene mama wanyu, gukundana nibyo bikwiriye mu muryango. Gateretsi, gateretsi, eka kwica mwene mama wanyu. Ariko wanje ndakubaza ikintu kimwe. Jewe abantu benshi bakunda kuvuga ngo wowe gateretse, ngo wowe ngo uri imbwa, wowe ngo uri imboregwa, intwara umogi iki. Urumva? Kubera ukuri kw'iwanje ariko ndavuga. Urumva? Wari uzi gute ko je nashoboye kumenya ko waje ukava mu Kayanza bririri kwa mabukwe, ukavayo? Kwande? Kwa mabukwe. Nyoko bukwe afise umukwe nkawe, asuko yambara uko, heraba urananuka honyene, uheruka amazi ryari wewe na mwene mama? Kizi ndabatungiye umukobwa wawe. Utunze nde yirirwa aracobokora? Yaje iwawe tumubuze ingene gasa, ni nkaho woja mu bakwe ngo turafise abakwe. Nta n'isoni wewe, umugabo w'akagabo. Ubu rero urabonye rero yuko woshikira mu makaro, hariya ariho woshikira. Ntashikira. Jese mvutse inzu yiwanje harya. Mwakarya gahinga kayagarana, nje kuryama ku birago jewe. Umugore wanje kwaryama. Nurya nyene yabuze iyaje. Ntimwasanga ibere. Twasanga ibera, ahubwo na n'ikirofa, nta n'ubwenge afise nkawe. Akagabo nka wewe kanuka gasa nabi, k'ubukofero bwaboze. Nta n'isoni. Wewe rero wowe uri icuki. Ndaba. Uri ikicuki wowe. Ndaba. Kutaraja ku mugabo. Mwanamke galama mbaba, eh? Urambona? Kugira untoke. Mwanamke galama. Kugira untoke. Ndagutuka, ahubwo nogukubita n'amakofi. Nkawe uri umugabo wewe. Witanda. Uricara mu bandi bagabo, ugwagwa gusa n'umudiringi gusunuka ene gasa, nivyo mpamagariye. Igiza ndakubwira, ntusuzugure jewe, je ndi umugabo jewe. Abuze uravuga urabahariya, uravuga urabahariya. Je ndi umuntu w'umugabo nani, je ndatunze umugore nani, je ntupfe kumfata nabi. Muraryamana mbega? Turaryamana. Turamubwira basaza. Turaryamana n'umwana azomuvyara, n'umwana azomuvyara. Asha, uwo mwana je sinzoba ndi innocent nivyarira wewe, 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 mbona wewe Atamvyarira. Umeze uko. Atamvyarira. Ugatambikiza ngo uri umugabo mu bandi bagabo ngaho, uri umugabo wewe. Wazanywe nuko wavuye mu kanzu kugira ngo uze gutuka jewe. Niwe wandondeye. Maboko Reka ntivyagutuma. ndakwikure ko nyoko. Ko nzi mu mpama. Siba ntusubira kuvuga ngo nyoko gene gisahe aho nyine uraje mu bandi bagabo ngo uri umugabo wewe, unuka umenga uheruka amazi ryari, uheruka amazi ryari, ugatesha urubwa abantu ngo uri umukuru, umukuru. Ntuzosubire no kuvuga ngo uri umukwe wacu. Mayibobo wakoye angahe wewe? Uragenda hariya ugaheheta, ugasubira ugaheheta, ukaza harya ukaduhendera umwana ngo umukwe, umukwe. Ntuzonasubira. Wakoye angahe wewe? Uriko urantunga urutoki jewe. Ndarugutunze naco ngira wa mugabo gayo, umugabo nta n'umugabo ugira. Ntibitangaje. Nta n'umugabo ugira. Ntibitangaje, ntibitangaje, ntibitangaje. Ndazi yuko hajya kujya centre iwanyu yo mu Kayanza atayindi watandi warerewe kwibarabara nige naza kuresha mutoyi wawe namwe nsanga utari muhira. Rero nimba waje kumborerwa ko jewe. Urumva ni ukuri, je narasomana. Je nari kukutora, je nkagukura, je ivyo biheko wambaye nkabigukura. Nije nakurondeye, niwadondeye, wamiga hiki? Urakaronderwa n'isura gapfa wihana. Umushenzi, imbwa y'imbwa, uri umugabo. Ndakubwira ikintu kimwe, mutoyi wanje azoguhumira mva kureka kunkora unyanduza gusa ubucafu n'ubucafu. Ndabikwanduje, ndabikwanduje. Reka kunukira. Ndabikwanduje, hama ujye Umunuko gusa. ugenda. Ese ndakubise wakakuwe, ndakwiyamye n'undi munsi ntuzanasubire. Uriko urantwara mu jisho. Jewe umuntu w'umugabo, jewe mbize ndakubwira, je ngiye kukwivanga aho ndakwivange, je ngiye kuhimwa mvuma ngo peco jewe canke je mwideni bateke banyinjiza impima, hama je cingako je ndakoreka, jewe ndakoreka, je ndikateretse jewe ndi uyinjire wowe, urabe wowe baze kutanga kuzima, ndakubwira wowe bica ngaho uguma ivyo bizozi bizogabanuka ntubibona uko sha. N'umugore wanje ndazi ko nari namuzanye abifise, nawe reka babinyonge baguza kumfata nawe, jewe banyimera icate na n'iminsi yari bwamare mu kuyitabure. Byazokwereka jewe ntumbone nkuko. Erega Zuru ni mwene mama wanyu, gukundana nibyo bikwiriye mu muryango. Gateretsi, gateretsi, eka kwica mwene mama wanyu. Nimukundane, nibyo byiza mu buzima. Umuvukano mubi mubavukana. Naho habaye. Narakubwiye ngo abiwanyu, ndakubwira nabi iwanyu ko bapfuye nabi, bajya nabo nyine ata kintu na kimwe na kimwe, cewe mufate nabi. Ari iwacu. Nta kuntu je gikuru cyawe je coshobora kumfata nabi. Mukuru wanje. Raba impuzu yanjye. Hari n'ukwezi yari bwamara iyi mpuzu. None mukuru wanje nawe mwahuriye? Twahuriye, uzokwishinga uguma mwirya ngoro yanje, ukishinga uyigumamo umenga umwamikazi wayo. Urumva ntumenye n'amakuru wewe. Ntiyavuye mu Kayanza agashaka agaca ashikira kwa ca Kigesera ngo ni mwene wacu nyagupfa yihambe nyakugwa mu muriro. Anje. Agira mugire umugore wa kabiri. Uvuze ko Anje tuvukana yavuye mu Kayanza ariko wa mwene wanyu? Umve, jewe nagiyeyo bapfuye kuba inkota gusa, cindagendayo aranyikubitesha, arankoze mu jisho, arankoze mu gahanga, aranguriye isoni. Urumva asumba za ndaya za zindi wamfatiramwo wa munsi uvuga ngo. Ushatse kuvuga ko mukuru wanje ari we yakugize uko? None Mukuru ntubibona? wanje. Ntubibona? Ah. Aragapfa yiyama. Nakuzanye bavuma sha, nakuzanye bavuma kurya nyene, urazi ko karishwa wenyene kaza kumfata nabi ngo use umukwe. Urumva ngo use umukwe, ngo ntiyotubera umukwe, siko bambwiye. Ubu sinagutunze hewe, sinagutunze. Hari ico ubuze agashaha kugira ngo nturye ibijumbu ugasumbya na ya mbwa yanje yo ikarara ubusa, mugabo ukavyambika amatama ngagaho wowe, eh. Ariko mushingano, jewe ndabye neza na neza, nubwo tuguma tuvuga mwene wanyu mukuru wawe yuko yoba aje ikuzimu cyangwa se ibyo batunze yoba yabikuye mu kwica mama wawe, ci ndabona umenga vyo batari ivyo, ahubwo ngira ni umuvumo wa mama wanje, kurya kungene wanjanye iwacu batabishaka, kurya kungene wantwaye muhira iwacu ata muntu n'umwe akeneye ko nja kuri wewe, ngira n'umuvumo. Barakivuma, barakivuma. Mbe ndakubaza, ujya ko apfuye atararungurwa, we ko nagukuye muhiri wanyu, ubu uri mu rutonde rw'abagore, witwa umugore. Urumva vuba uritwa nyina w'abana, ubyara umwana. Urumva ibyo rero byo kuvuga ngo je ngo ndi imbwa, ngo wagiye ku mugabo w'imbwa, ngo je ngo iki, je kizindi imbwa, mugabo nkakugaburira. Urumva je nzemera, je nshake ngende ndi gusanana, je ngene ndi gusa wowe mbwa wambare, je nta ngorane jewe nanje. Mukuru wanje nyine arubaka arakubwira ko uri imbwa. Irya shwebe yike urya ntazoronka umugabo, urya ntazopfa agiye ku mugabo. Ibyo singiye kubyihanganira. Wambike zanike zaranga. Nari nazishuhiye. Ntacyo naronka kuva mu gatondo, inzara iriko iranyica. Nagiye kwa rya rupfu ngo nintuzeye yaje nyene, ngiyeyo baramburiye isoni atari kuraba barya amacetani yabo bazanye ndaba abo basangiye mu kunywa amaraso ya mama, nta bindi nahasanze sha. Gateretse wararaba. Tujya dutete nyene upfe kurya, none ga mushingana tugire gute? Warugiye? Nari ngiye harya ko reka dusubire inyuma. He? Harya hirya hari umubanyi yari yanyemereye ko nogenda gutwara n'ikiro c'ubufu. Banza ugende ugitore sha, banza ugende ugitore. Wansigiye ufunguruzo? Urufunguzo ruri hahandi nyene munsi y'ibuye. Ariko unyaruke. Oya, ndaje, sinteba. Unyaruke sha, we nzogutunga wewe, we ntuzonanira wewe, we nta nzara izokwica wewe. Nzemeye ngami 8 jewe, ariko nemeye ndabasope barya bazijyamo. Wenyine erega zuru ni mwene mama. Ariko Divine, aho nta n'isoni, umugabo nk'urya ukemera ukagenda, umuryango ukawuta, mama waramutaye. Twebwe n'ibisanzwe twongera ngo ntaco bitwaye kuko twe turavukana. Ubu nyene urakenyeye uturutisha umugabo nk'urya, nta n'isoni wa mukobwa we. Eske urabona ingene usigaye usa? Urabona ingene wambara wewe? Nk'ubu unye nk'uwo kubaza yovuga ko tuvukana wewe. Niki kiwabonye mu ndya mugabo? Niki wagiye kurondera wa mukobwa we? Mbwira, washimye ibijumbu n'amateke, nivyo washimye? Niki warondeye kurya mugabo? Mbwira nka mukuru wawe, umbwire ikintu catumye urongorwa n'urya mugabo ameze kurya, asa kurya nuka yo. Ngira we ntituvukana kweri. Asha, anya uraja mu bantu warosa abagabo. Ndabira, ndabira mwana wa mama ingene usigaye wambara. Mbe yanje, ndakubaza, aha wafashe amatike uraturira uva mu Kayanza, sivyo? Waruje kuraba mwene wanyu cange waruje kuraba mwene wabo n'umugabo wanje? Waguma ndakurabehe, waguma ndakurabehe mw'irya tware tubamwo, irya tware tubona jewe no hajya no haza. Mbe yanje, ndakubaza, kumenga uri kunkarira cane. Ego, uri mukuru wanje ndabizi, sivyo? Kandi baba mama ni umwe. Ego, muravuga yuko nakubwiye ku mugabo w'imbwa mugataca amaze umugabo, sinzi, ngira ngo tuba mwiwese. Burya n'umugabo w'iwanje namukunze kurya nyene kandi ndamwubaha, sivyo? Kizira ko mamungayira umugabo w'iwanje. Nyamba ari imbwa, ni imbwa kuri mwebwe. Iwanje n'umugabo wanje, kandi ni umugabo w'ijunja n'ijambo, sivyo? Yego komana. Ivy'iwacu mwarariye, murabirya mwenyene, murarya, barakwambika mu vyaso, barakwambika mu vya mama wawe ariwe mama wanje. Nta kintu na kimwe ndigira ndabagoza, sivyo? Ndaye ubusa ndimenya, sivyo? Nta muntu n'umwe wo muhira nigera nza kuganyira ngo ndaye ubusa. Kubw'ivyo mundeke, mundekane n'umugabo wanje. Kandi ikindi naco, nyamba ari mama yagutumye, genda umubwire nti arabayeho kandi ameze neza kandi abayeho neza. Yego ko mama, wararose abagabo sha, usigaye twurira ku mitwe. Genda ugumane n'akarya kagabo kawe k'imbwa sha. Mugabo umenye yuko twebwe mu muryango nta n'umwe azigera aza kukuraba nako kagabo kawe. Ibisiga ibyaso wenyine erega zuru ni mwene mama wanyu. Gukundana nibyo bikwiriye mu Turahamuheruka kera. Ndaheruka kera mwe n'ahantu ndaza kera mu minsi ngaha inzu ibamo umugore n'umugabo. Tuzaza ndaza kera minsi kubera urazi ko abagore n'abakobwa dukunda gufuha cyane. Nayo ngo ngira arambona kiriya minsi ngaha usanga bibaye ingorane. Ariko urava n'ikode z'umugore ukuntu abigishiramo. Rero ikintu nyamukuru cyari kinzanye ngaha, je ndazi kuri mwene wabo nagateretse, nashaka ndagutume umushinga nawe, sivyo? Untegere neza, uyumvirize. Je gateretse neza yambujije amahoro, aho duhuye wese agakurikira abahungu dukundanye, ngo je twarakundanye nawe. Rero urya muhungu je twakundana nawe, ubona akwiriye gukundana na jewe. Rero ngira ndagutume ugende umwihanize, umubwiye niyasubira uwundi munsi tuzokwambarana je nawe. Niyasubira ntazareka kunzanira ingorane. Nimba yakenye nakene neza, apana gukenera kuri jewe. Je sinakubwira gateretse ko yaja avahe. Gateretse jewe sinzi uko ari na mwene wacu. Gateretse je arayambise ibara rikomeye, anyikoza isafu ishushe n'ibintu ntazi. Ubu baca uvuga rero ngo agutenge mu bintu nk'ivyo. Gateretse n'umuntu ashaka ahantu hose aba ari, abashaka kubona iduru y'abantu bari mu bariko barashwana, bafa ibintu vy'uburofa, umunwa wiwe. Icyo njya naramuhebeye, uragira ibyo ubona kweri. Ah. Kumbe yarabaye akananira abahinga. Ubu rero jewe niyasubira kandi kunsungara, ico nzokora ndakizi. Nuko jewe nta mbuzo mushobora, urakora ico ukeneye. Ni ukuri, je niyasanga kandi mu barabara akaza kuntuka ataco ndamuvugishije, akansanga aho niyicariye, ari ubuhiri nzomukubita mu mutwe, hanyuma ikiba kibi, ari buye nzorimumanguza. Niyo mpamvu nakubwiye ati nta mushobora, urazokora ico ukeneye cose. Ushatse gushaka bikumenyesha ubimenye nk'uko ari mwene wawe. Umuvukana mubi mubavukana. Gateretse kuko iwariye ibisiga ibyaso wenyine. Erega zuru ni mwene mama wanyu, gukundana nibyo bikwiriye mu muryango. Gateretsi, gateretsi, eka kwica mwene mama wanyu. Nimukundane nibyo byiza mu buzima. Umuvukana mubi mu None wewe wokwishira mu bandi bagore, wewe ngo uri umugore, wewe ukagenda uragarira ibarabara ufise umugabo w'urinda agenda aratuka abantu bose yiboneye mu barabara? Oya, sindi umugore, ndi umugabo. N'ubundi yaba ufise ubwenge, wowe uri umugore ufise ubwenge, we ntiwari kuja kuri urya mugabo w'imbwa igihume nka kirya ngo ni umugabo wagiyeko. Wewe ndakubaza, ubwo we ntiwayowe inzira wariko uracamo? None wowe ufise iki wombaza? Wewe iki wombaza? Kwanza w'ivyo uriko urabimbaza nkande? Ngize ndakubwire rero, iyi ni gasopo ya nyuma. Urabona mugabo wawe, nimba ari buye ntiyasubira no kumvugisha n'ijambo niri na rimwe, nzomutabira ndamwerekeje nawe ko dutangana. Ariko mana, ngo uzogira nte? Nzomukubita, ndabigusubiyeho hangahe? Urapima ukoze ko nikofe iri rimwe, urya se akagabo ni umugabo kuko arantunze. Ni akagabo kandi kimbwa. Kimbwa, ahubwo avuga yuko mumufitiye ishari, mumupfuhira ko yasi kubatwara, muzorumbira iwanyu sha. Inde? Muzohatebera. Inde? Ku mugabo w'iwanje su. Urya ahindura impuzu haciye umwaka. Urihenda ukoze ikikofe. Umviza ndakubwire wa mugore we, nimba ari imiti wariye, urukundo ruja aho rushaka. Sinzi ahubwo nimba waratakaye wewe, ipfumu uzopfa uko nyene, we n'umugabo wawe. Uzi upime ko wumva uri umugabo, nze numva wamuriye n'urwara shacu, uzohura mwakobwa mutagira indero. Mu bavukana. Umuvukana mubi mu bavukana. Gateretse kuko iwari ibisiga ibyaso wenyine, erega zuru ni mwene mama wanyu. Gukundana nibyo bikwiriye mu muryango. Gateretsi, gateretsi, eka kwica mwene mama wanyu. Nimukundane nibyo byiza mu buzima. Umuvukana mubi mu bavukana. Umuvukana mubi mu bavukana. Washa! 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 Iki gitoki! Ego! Ego! Haguruka! Uri muri ibi gitoki cyawe! Haguruka! Nirakutu! Washa! Ya! Iki gitoki ni ndarakigutumye! Ni ndarakigutumye! Urumva? Ehe! Jewe aha ni kwa mwene wacu ngaha. Kwa mwene wanyu kata je kari je ndahararira we kwa mwene wanyu gute? Umva? Aha ni kwa mwene wacu ngaha. Reka tari babimbari. Yambwiye nizo yambwiye nza gututura ibitoki ngaha. Tugende umunyereke. Tugende tumunyereke. Nizo ujanje niyo yambwiye nza gututura ibitoki ngaha. Niwe bikubwiye. Katabimbariye ku telefone. Katabimbariye ku telefone. Yazimye. Kwangu iki? Wosha. Jeni sobuja wawe. Katabimbari. Jeni mfate nabi jewe. Katabimbari. Jeni nka sobuja wawe. Uri sobuja wanje yambara amashati ameze uko. Wosha. Wosha. Wosha tani. Wa muhimbiri we. Jeni niba. Niwiba. Niwiba. Hanyuma. Hora. Hora. Hora muri cyo ngomba. Woda mu murima wanje utakuyaya. Niba. Ntabwo wiba waje gukora iki? Waje gukora iki? Inzara ni gutumye. Inzara ni ndakunyuka. Guma hamwe. Waje gukora iki wanje? Basi ngo ninde? Nizuru. Ninde? Nizuru. Ninde? We, guma. Uva mu ngwani. Basi ngo ninde? Basi ngo ninde? Nizuru. Basi jeka Zuru yagira umuntu nkana we. Zuru mwene wa. Reka ndakubwize ukuri basi. Je ndakubwize ukuri basi. Mbese basi ndakubwira Mungu. Mbarira. Je ndakubwire. Urabona uri Mungu nka cyo Mungu. Yego. Je turagufatana nabi. Unyumvirize. Yego. Kandi ndakumvirize. Mbarira. Twikana. Je nk'ubu. Je nariko nica ngaha gusa urabona harya. Uyu Uca mu murimi wanje. Ubuzima umuvukana mubi mu bavukana. Gateretse kuko iwariye ibisiga ibyaso wenyine. Erega zuru ni mwene mama.